lu ai laban nhtoi rai u ga. 2021 ning a shawng na laban hta lani kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte shang lawm lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte n-gun atsam jawm la na matu, hkyen lajang ja ai mungga lahkawng hpe hti mayu ai. 2 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun laika, daw kaba 5, daw kaji 17, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Matut nna, Esaia laika daw kaba 43 daw kaji 18 hte 19 hpe hti na re ai. Moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Chyaloi nhtoi na lam hpe n nawn myit ni? Yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai. Dai hpe nanhte n chye myit ni? Kaja wa nam mali hkan e nmaw lam, hkraw hkrun ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na we ai. Dai Chyum daw ni hta mahta na, mungga ga baw hpe, sak hkrung lam ningnan hta, chyeju ningnan, ngu ai ga baw hte anhte n-gun atsam jawm la ga, sak hkrung lam ningnan hta, chyeju ningnan. Anhte 2020 ning ngu ai shaning dingsa hta anhte lai mat wa sai re ai. Dai hpe yu shaloi, anhte a shaning 2020 ning ting hta anhte galaw mai mat wa ai, anhte a asak hkrung lam hpe bai nhtang yu na aten mung rai nga ma li ai. 2020 ning hpe lai di nna, 2021 ning shaning ningnan shang sha ai hte, dai ning 2021 ning hta Karai Kasang a chyeju hpe hkam la nna, asak hkrung lam hta Karai Kasang sharawng awng ai hku nna hkawm sa na gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Israela amyu sha ni hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe lam woi wa ai lam hpe, myihtoi Esaia gaw bai shadum ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai gaw hpa baw ta, lai wa sai ahkying laten ladaw ni hta Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe gara hku lam woi wa kun? Bai ninghtang yu mu. Nanhte a kaji kawoi ni hpe gara hku lam woi wa ta? Karai Kasang a lakawn wa ai lam ni hpe bai nhtang sumru yu mu ga, matut na hkawm sa shaloi ndai hpe myit yu na matu, Karai Kasang, myihtoi Esaia gaw Karai Kasang a lakawn ai lam ni hpe shi tsun ai. Dai rai majaw, hti mat wa sai Chyum laika hta, Esaia 43 hta tsun ai, moi na amu ni hpe nanhte myit dum ai, myit n dum ai kun, myit dum ni, n dum ni? Chyaloi nhtoi na lam ni hpe mung nanhte bai myit yu ga, amu ningnan Karai Kasang galaw nga ai, byin pru taw sai, ye. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw Mawshe hpe shangun dat nna, Egutu kaw mayam yam nga ai amyu sha ni hpe sa woi la shangun ai. Dai majaw, Egutu kaw mayam yam nga ai Israela amyu sha ni hpe Mawshe hku nna sa woi wa ai lam, ndai gaw Karai Kasang lakawn ai a majaw nawng hkyeng hpe woi rap ai, nawng hkyeng hpe kawng shatai ai, kawng shatai nna Karai Kasang nawng hkyeng hta lam waw ya nna, Israela amyu sha ni lam woi wa ai, dai ni hpe bai sumru yu, n byin mai ai lam, lai wa sai ten hta Karai Kasang lakawn wa ai lam, bai myit yu ga, dai hpe Esaia gaw shadum nga ai. Dai hte maren, ndai hpyen luksuk ni, Egutu hpyen ni manu mana htim wa shaloi, Karai Kasang mahkra makawp maga, Karai Kasang dai hpyen ni hpe yeng seng kau ai, dai hka, panglai hta, dai nawng hkyeng hta yawng hpe shalup kau ai, yawng hpe atsai awai Karai Kasang galaw kau ya ai, Karai Kasang hpyen ni hpe atsai awai shamyit kau ya ai lam ni hpe bai myit sumru yu na hpe, Esaia gaw Israela amyu sha ni hpe bai shadum ai lam rai nga ai. Dai hte maren, Babulon kaw bawng dung nga ai ten hta Karai Kasang ari jaw nna bawng dung ai lam re. Rai timung, ndai kaw na bai shalawt wa ai, awng dang ai, bawng shalawt ai mung Karai Kasang rai nga ai, awng padang hpe jaw ya ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hkye la ai lam hpe galaw ai, hkye la ai lam hpe galaw ai hpe dum ga, nga na Israela masha ni hpe myihtoi Esaia gaw bai shadum nga ai re ai. Dai rai majaw, ndai shaning shata aten ahtoi ni, shaning ni hpe lu rai shaloi gaw, dai ni Israela masha ni hpe lakawn wa ai, dai ni Israela masha ni hpe lai wa sai shaning nhtoi ni law law hta yak hkak ai, jam jau ai, bawng dung ai, bawng bai lawt wa ai, awng padang hpyen ni hpe dang ai lam ni mahkra bai sawn yu shaloi gaw, ndai mungkan a labau gawng leng hpe jum tek nga ai gaw, Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe myihtoi Esaia gaw shadum nga ai lam re ai. Dai ni anhte a labau, dai ni mungkan a mabyin masa lam mahkra, shaning nhtoi ni, lasata ni, aten mahkra hpe jum tek nga ai gaw, Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe bai shadum ai lam rai nga ai. Israela masha ni Egutu hta grai tsinyam mayam hkrum hkra ai, rai timung, grai tsinyam hkrum hkra kata na pyaw ai de shalawt la ai hpe Karai Kasang woi wa ai, tsinyam kata kaw na woi wa ai, Karai Kasang re ai, tsinyam shabyin ya lu ai Karai Kasang re ai, dai kaw na lawt lu ai, pyaw ai lam de shadu ya mu, Karai Kasang sha re ngu hpe, mahkra hpe jum tek da ai gaw Karai Kasang re ngu hpe, Esaia gaw Israela masha ni hpe shadum nga ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte 2020 ning ngu ai nhtoi shaning ni hta, dai ni anhte 2020 ning tup hta COVID-19 a majaw, dai ni anhte a yak ai hkak ai lam law law anhte hkrum hkra ai lam rai mu ga ai, byin ga ai. Rai timung, ndai kata hta anhte lawt kawt lu ai, anhte pyaw la lu ai, simsa lu ai, hkam kaja lu ai, angwi apyaw rai nna, lawt kawt tawt lai wa lu ai lam mahkra bajang ai mung, Karai Kasang sha rai nga ai hpe anhte myit dum nna mai nga ai lam re ai. Dai majaw, Israela masha ni hpe shadum ai zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, lai wa sai shaning dingsa hta Karai Kasang anhte hpe lakawn wa ai ni hpe bai sumru yu let, du na ra ai dai ni anhte hta shang sha taw nga sai shaning ningnan, 2021 ning hta mung, ndai Karai Kasang a chyeju ni hpe bai myit sawn sumru let, anhte asak hkrung lam hta Hkristu Yesu a hpang hkan ai ni tai let, Hkristu Yesu hta masha ningnan, anhte asak hkrung lam ningnan hta anhte Karai Kasang kaw na chyeju ningnan ni hpe madat mara ai hte, hkan nang hkan sa ai hte anhte hkam la lu na, jin jin rai nga na ahkyak nga ai lam re ai. 2020 ning ngu ai shaning hta yu ai shaloi, shata 12, shata 12 hta nhtoi 365 ya hpe anhte lawt kawt lu ai. Ndai hpe yu shaloi, lani mi hta nayi hkum 24, aten hku yu shaloi, 1860 tup, laning mi tup, aten 8000 jan, hkum 8000 jan anhte lai wa sai re ai. Ndai kata hta anhte bai myit yu na lam gaw, lai wa sai shaning tup hta anhte a galaw mat wa ai lam ni hta hpa baw ra rawng ai ta? Dai ni Karai Kasang a anhte hpe mungga nga ai hte maren anhte asak hkrung nga sai kun? Dai ni anhte karum ra ai ni hpe karum kau dat sai kun? Dai ni anhte galaw ging ai amu hpe n galaw dat sai kun? N galaw ging ai amu hpe galaw dat sai kun? Ahkying aten ni law law, nayi 2800 jan re ai laning mi na aten hpe, dai ni anhte gade ram wa mi, akyu shawa a matu, dinghku a matu, shing n rai, galaw ging ai lam hpe n galaw kau dat ai majaw, aten ni shama kau ai lam gade nga sai kun? Dai ni anhte shaning ningnan hta myit yu na aten rai nga ai. Dai rai majaw, ndai aten ni hpe myit yu nna, lai wa sai shaning hta anhte n galaw kau dat ai lam ni hpe dai ning, 2021 ning hta, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe hkan nang hkan sa ai hte, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku, hkan nang hkan sa nna, chyeju ningnan hkam la ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa wa na, anhte ndai ten hta anhte hkyen lajang na aten rai nga ai. Ezekiela laika daw kaba 34, daw kaji 26 hte 27 hta Ezekiela gaw ning nga ai. Ngai gaw shanhte hpe mung, nye a grup yin na shara ni hpe mung, wunli wungau shara shatai na nngai. Aten ladaw du jang, marang jahtu na nngai. Gaja wa chyeju marang mahpawng htu na ra ai. Nam mali la hpun gaw asi si na ra ai. Lamu ga gaw nsi naisi shapraw na ra ai. Shanhte gaw dai mungdan hta apyaw sha shanu nga na mara ai. Shanhte hpe zingri zingrat ai kandang hpe ngai agrawp kau nna, shanhte hpe yam ai ni a lata na mawai la yang, ngai Yehowa rai nga ai hpe shanhte chye lu na mara ai. Myihtoi Ezekiela a myihtoi ga rai nga ai. Dai ni, anhte a shawng lam de anhte sa wa shaloi, Karai Kasang a kaw na wunli chyeju lawm na ahkyak ai lam re ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hte rau, Karai Kasang sharawng awng ai lam, Karai Kasang myit ra ai lam, mungga hte hkawm sa na gaw ahkyak nga ai. Dai rai majaw, shi tsun ai, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hkawm sa wa ai, Karai Kasang hpe anhte a asak hkrung lam dai ning 2020 ning a 21 ning hta anhte ap nawng da na hkawm sa wa ai shaloi gaw da, anhte hkawm sa wa ai shara gaw wunli wungau shara tai na re ai, wunli wungau shara, Karai Kasang a chyeju hpring ai lam, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la ai ni, galaw ai lam mahkra awng dang ai, n byin ai ngu n nga ai, mahkra awng dang ai, wunli lu ai asak hkrung lam, wunli lu ai, wunli shagrau ai, shara tai na ra ai, da, anhte hkawm sa ai shara shagu hta mung tai na re ai. Dai rai majaw, aten ladaw du jang, da, marang jahtu na, hpa baw marang ta, chyeju marang re ai. Dai ni anhte chyeju hkam la lu ai asak hkrung lam de hkawm sa na shaloi, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang mungga hte maren hkawm sa na ahkyak nga ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, 2021 ning ngu ai asak hkrung lam gaw, chyeju marang hkam la na, aten du, aten hpe ala nga let, dai ni kamsham ai hte, mungga hte maren anhte asak hkrung na shaning rai nga ai. Dai rai majaw, nam mali na hpun e asi si na ra ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta asi si ai. Dai ni anhte Hkristan kashu kasha ni anhte tai na ahkyak nga ai. Anhte asak hkrung lam asi si ai, chyeju hkam la ai de asi si ai ni re ai. Law htam wa na, Hkristu hta law htam wa na, kasi kamang tai na, mungga hte hkawm sa ai ni rai nga ra ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw anhte a shawng hta, anhte hpe zingri zingrat ai, anhte hpe jahten maw mawn na lam mahkra hpe Karai Kasang yeng seng kau ya na re ai. Dai gaw hpa baw ta, Karai Kasang hte anhte rau hkawm nga na ahkyak nga ai. Ta, ngai Karai Kasang rai nga ai, chye mu. Ye, Karai Kasang hte anhte rau hkawm nga ai shaloi gaw, ta, byin hkrum hkra nga na, makau grup yin gaw anhte yak hkak ai, kyin tut ai, zingri zingrat ai, anhte mu na re ai, hkrum na re ai, rai timung, anhte dai kaw na lawt kawt lu na rai ga ai. Dai majaw myihtoi Ezekiela tsun ai myihtoi ga zawn, anhte gaw wunli wungau shara, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a dinghku hta, anhte a buga hpung, anhte makau grup yin gaw wunli wungau shara tai na ahkyak nga ai ram re ai. Dai rai majaw, anhte hkum nan, anhte dinghku nan, anhte shachyoi shapra ai hte, dai ni anhte shawng lam asak hkrung lam de anhte hkawm sa wa na re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe hkum ngau shagu, anhte dinghku ni, Karai Kasang a mungga hte hkawm sa na grai ahkyak nga ai lam re ai. Ezekiela gaw Karai Kasang n-gun shaja ya ai, nga ai. Ezekiela ngu ai lachyum gaw Karai Kasang n-gun shaja ya ai, nga ai zawn, dai ni Karai Kasang gaw dai ni anhte hpung masha ni hkum ngau shagu hpe, dai ni 2021 ning hta n-gun shaja ya ai lam, dai ni anhte hkam la lu na rai nga ai. Dai gaw hpa baw ta, anhte asak hkrung lam hpe bai myit yu let, Karai Kasang a mungga hte anhte hkawm sa na jin jin rai na ahkyak nga ai ga re ai. Shaloi, anhte asak hkrung lam ningnan, Hkristu hte rau anhte hkawm sa shaloi gaw, anhte chyeju ningnan hkam la ai hte, wunli wungau shara, wunli wungau hkam la ai ni, anhte byin tai wa ma re ai. Dai rai majaw, daw kaji 29 ra tsun ai, Karai Kasang a wunli wungau hkam la ai kashu kasha ni, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai ni gaw da, hku wa hkrum na n rai, hku hku na kawsi hpang ra n hkrum na re ai da, mahkra Karai Kasang shi jaw lu jaw sha nga ai hte maren, Karai Kasang jahpring jasup ya na re ai. Dai hpe anhte hpe hkam dahka jaw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a asak hkrung lam ningnan dai ning, 2021 ning hta anhte shajin let hkawm sa wa na lam gaw, anhte a myit masin hpe galai shai ai hte, asi si ai hte anhte hkawm sa na lam ahkyak nga ai lam re ai. Lai wa sai shaning hta anhte yak hkak ai, anhte kyin tut ai, anhte n galaw kau ai lam law law re, Karai Kasang de seng ai, dai ni anhte dinghku de seng ai, anhte n galaw kau ai lam law law re. Ndai ni hpe anhte myit sum let, dai ning gaw, dai ning 2021 ning ngu ai asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mungga hte jum tek nna anhte galu kaba sa wa ai, asi si ai, myit galai shai ai asak hkrung lam de anhte sa wa na ahkyak ai lam re ai. Shaloi gaw anhte a mat da ahkyak ai gaw, mat nngai da, dai ni anhte a myit masin hpe anhte bai nhtang myit sumru yu ra nga ai. Myit sumru nna, anhte galaw ra ai lam hpa baw ni naw nga ta? Ndai lam ni hpe bai galai shai ra ai, galai shai kau na re ai. Lai wa sai ten hta anhte n galaw kau ni hpe dai ning galaw na dawdan let, anhte galai shai na, bai gaw gap na, hpa baw de gaw gap na ta? Karai Kasang a mungga hte anhte gaw gap la nna, shawng de Karai Kasang kaw na chyeju wunli hkam la ai, wunli wungau shara gaw dai ni anhte a dinghku ni, anhte a buga hpung, anhte a hkumhkrang, anhte a asak hkrung lam gaw chyeju wunli wungau shara ni hkam la lu ai ni byin tai hkra, dai ni asak hkrung lam hpe anhte hpe hkyem gram lajang let shawng lam de anhte sa wa na gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam la na ahkyak rai nga ai. Luka laika daw kaba 13 daw kaji 6 kaw na 9 kaw yu shaloi, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai kaw shi a ga shadawn jaw da ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw ta? Sun madu langai mi gaw, shi a sun de sa na kawan yu yang, shaning shagu kawan yu ai. Shawng shaning hta sa kawan yu ai shaloi, shi hkai tai maihpang hpung hpe wa yu nna, "Au, namsi n si ai," naw yu ai, hpang shaning hkawng ning, masum ning ting shi sa yu yu re shaloi, shi sun na maihpang si hpun asi n si ai shaloi, shi sun sin ai wa hpe shaga nna, ya ndai hpun gaw asi n si ai, akyu n nga yang gaw, kran kau u, nat kau u, shangun ai. Rai timung, sun sin ai wa gaw, "Madu e, jahkring mi naw, dai ning laning mi sha gaw naw, shi hpe namhpun ni bang yu na, hka ni paw mi jaw yu na, atsawm ni na naw galaw yu na, lama na htaning, ndai hku ndai aten hta naw yu ai shaloi, asi n si rai yang gaw, dai hpe kran kau na re ai, ngwa nat kau na re ai," ngu na Madu hpe hkam lahka de bai lajang ai lam hpe mu lu ai lam re ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hpe anhte galoi mung, kalang lang anhte a asak hkrung lam hpe anhte bai myit yu yang, galaw na ngu ai shaning nnan e dawdan dat de, tatut asak hkrung lam hta anhte gawng kya mat mat re ai. Rai timung, ndai hpe anhte n-gun la ga, Madu Yesu Hkristu kaw na n-gun la ga, mungga de n-gun la ga, anhte dinghku ni hta, lai wa sai shaning hta, shaning tup hta, dinghku mata masha ni shana yup yup hkye lam anhte gawng kya ai, n lu galaw lu ai lam. Yang dai ning galaw ga, dai ning shaning ningnan kaw na shakut sa wa ga, dinghku masha ni rau rau ai na akyu hpyi ai, nawku daw jau ai lam anhte hprai wa ai, n lu galaw yang, dai ning shaning ningnan hta Karai Kasang rau ru ga, Karai Kasang hte rau hkawm nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shi lit la na nga tsun da ai hte maren, dai ning anhte asak hkrung lam hpe galai shai ai hte, Hkristu hte rau asak hkrung lam ningnan de hkawm sa nna, Hkristu kaw na, dai ni Karai Kasang kaw na chyeju ningnan, wunli wungau hkam la ai ni, anhte byin tai sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndai ram mi hte tsawn tsun nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju shaman ya u ga law. Hte kyu hpyi hkam la ga, kyu hpyi la ga. Shinggyim masha ni hpe tsawra nna, hkyingten a Madu rai nga ai, anhte a lam woi ningshawng rai nga ai Karai Kasang anhte Wa e, na a chyeju makawp maga npu hta, dai ni, shaning nnan ngu na 2021 ning, January shata praw 3 ya shawng na bat hta e, Madu hpang de anhte kalang mi bai sit shang nawku daw jau lu ai ahkying aten lu ga ai majaw, na a chyeju hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, na a chyeju makawp maga npu hta e, 2020 ning ngu na shaning dingsa hpe anhte lai di lu sai re. Karai Kasang a chyeju makawp maga npu hta shaning 2020 ning ngu na shaning dingsa hpe anhte yak hkak ai ahkying ten nga ai, ngwipyaw ai ahkying ten nga ai rai timung, Karai Kasang a chyeju makawp maga npu hta anhte tawt lai lu nna, shaning nnan ngu na 2021 ning, dai ni ndai hkying ten du hkra Karai Kasang lam woi makawp maga npu hta anhte asak hkrung hkawm sa lu majaw mung, na a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai law. Chyeju Madu Karai Kasang e, na a chyeju makawp maga npu hta anhte hkawm sa rai timung, na a man hta e shut kau ai mara ni anhte ni naw galaw nga ga ai. Anhte a law la mara ni hpe mung, ya dai ni, anhte kyu hpyi tawngban nga ga ai re, Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai myit hte, raw dat yan seng kau ya nhtawm, dai ni Madu hpang de anhte sit shang ai lam, nawku daw jau ai lam, mahkra Madu hkap la na shaman ya rit law, ngu na yubak mara hpe hpyi nem ga ai re. Hpa Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, 2020 ning ngu na ahkying ten ladaw hta anhte a asak hkrung hkawm sa lam, Wa e, na a chyeju npu hta anhte hkawm sa lu ai, mungkan hta byin hkrum ai, ndai kap na ana zingri kaba, mungkan hta byin pru ai, byin hkrum ai rai timung, na a shayi shadang sha ni anhte kadai kaw mung n hkrum n hkra majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum shakawn ai law. Wa e, shaning dingsa ngu na 2020 ning hta anhte lai di lu sai, na a chyeju rai sai. Ya, 2021 ning ngu na, daning tip na, anhte a asak hkrung hkawm sa lam, Madu hpang de anhte kalang mi bai sak jaw ap nawng nga ga ai re. Wa e, dai ning tup na anhte a asak hkrung hkawm sa lam mahkra, Madu a bausin up hkang ai npu hta hkawm sa lu u ga law. Kabu gara shaman chyeju hkam la ai shaning rai u ga. Kau rai nna Madu a chyeju hpe shakawn lu nna, Madu sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa ni she rai u ga. Dai ning tup na anhte a asak hkrung hkawm sa lam mahkra gaw Madu bausin ai up hkang ai npu hta kabu gara de hkawm sa lu ai shaning she rai u ga. Dai ni kalang mi bai anhte a asak hkrung hkawm sa lam shaning nnan hta ap nawng kyu hpyi ai re, Wa Karai Kasang shaman ya rit law. Chyeju Madu Karai Kasang e, mungkan hta byin nga ai ndai kap na ana zingri kaba mung, alawan hkoi mat wa sanu ga law. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re, shinggyim masha ni na a man hta shut ai mara ni hpe mung, Karai Kasang raw dat yang seng kau ya rit law. Madu sharawng awng ai shinggyim masha ni tai nna, Madu lam woi npu hta hkawm sa ai shi shadang sha ni she matut na anhte hpe naw shatai la ya rit law. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ai, ban sa ai laban grau rai na Madu a poi daw shani ahkying aten, Madu hpang de sit shang nga ai na shi shadang sha ni anhte yawng a ntsa hta mung nang shaman ya rit law. Wa e, anhte buga hpung masha ni, dinghku langai hte langai a ntsa hta mung nang shaman ya rit. Nkau mi asuya magam bungli galaw ai, nkau mi hkai lu hkai sun galaw ai lam ni, nkau mi seng htu seng shap ai ja gumhpraw tam ai, lungseng tam ai, nkau mi gat seng gat dut ai lam ni, ning re kambau magam bungli hte galaw nga ai ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap na shaman ya rit law. Madu a chyeju kabu gara hkam la lu ai ni she rai u ga law. Hpung masha ni, dinghku langai hte langai shanhte a kambau magam bungli galaw lam shagu hta mung awng dang gak hkang ai, ngang kang ai shaman chyeju, ngwi pyaw ai shaman chyeju, nga mu nga mai shaman chyeju, lu lu sha lu ai shaman chyeju mung kahtap na shaman ya rit. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Wa e, anhte ma ni, ramma ni a shawng lam hpe mung Karai Kasang kaw ap nawng ai re, ndai yoga ana a marang e, anhte myit hta garen gari ai lam ni, myit kaji ai lam ni, kadai kaw mung n hkrum n hkra u ga law, hpaji hkrum lam hta mung, matut na sharin achyin lu nna, nyam hpaji mung Karai Kasang kahtap na shaman ya rit law. Ramma ni myit daw myit hten ai lam ni n hkrum ai sha, Madu a ngam kabu gara shaman chyeju, hkam jan lu ai shaman chyeju mung kahtap na hkam la nna, tinang galaw ra magam bungli hpe shachyen shaja galaw gumhpai lu ai hta n-ga, Karai Kasang sharawng awng ai shi shadang sha ni dai, myit su kangka ai shi shadang sha ni dai wa u ga, ma ni a hpaji hkrum lam mahkra hpe mung Madu matut na shaman ya rit, Karai Kasang matut na lam woi ya rit grau ngu Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Hpung masha nkau mi ya ten hta, bu hkawm nga ai ni, nkau mi ja gumhpraw tam nga ai ni, nkau mi hpaji tam nga ai ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap na chyeju jaw ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, ya ten hta e machyi makaw hkrum nna, si su, si rung si gawk hkan, kun dinghku nta kaw e si si hkam la nga ai ni yawng mung Karai Kasang a chyeju hte mai sai wa u ga law, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Bawng dung htawng rawng sharin da hkrum nga ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni, majan a majaw hpyen hprawng hprawng ren hkrum nga ai ni, jam jau hkrum nga ai ni yawng hpe mung anhte dum nga ga ai re. Shaning nnan hta gaw yawng gaw Madu a chyeju kabu gara hkam la lu u ga law, yawng a ntsa hta mung Madu matut na shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Na sasana magam bungli hta gumhpai nga ai ni, na shi shadang sha ni langai hte langai a ntsa hta mung, Madu a chyeju makawp maga npu hta grau rai nna Madu jai lang hkrum ai shi shadang sha ni tai nna, na sasana magam bungli hta mung matut na ap nawng gumhpai lu u ga, ra nga ai shaman chyeju nlang hte shanhte a ntsa hta mung matut na shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, anhte Myen mungdan mung grau rai na ngwi pyaw simsa ai mungdan tai wa u ga, mungchying masha ni hpe up hkang na ningbaw ningla ni mung, tara rap ra ai hku na chye up hkang ai ni she rai u ga, Karai Kasang yawng a ntsa hta mung shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, ya ten hta ning re, hkrit hpa nna zingri ndai yoga ana byin hkrum nna si si hkam la ni mung alawan mai wa u ga law. Ndai zawn, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe e gawn lajang yu nga ai ni, na shayi shadang sha ni yawng a ntsa hta mung nang matut na atsam marai jaw ya rit, matut na Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju nlang hte shanhte hpe kahtap na shaman ya rit. Matut na gawn lajang yu ai atsam marai naw jaw ya rit law. Wa e, ndai ana zingri hpe makaw maga lu na, mai tsai lu na, si mawan ni mung ya, baw pru wa sai shiga na majaw mung chyeju dum ai re, ndai si lawan ni mung alawan mungkan chyam hkra, chyam bra lu hkra lawan du na, machyi makaw hkrum nga ai ni mahkra hpe shamai ai hte makaw maga lu na shaman chyeju mung anhte shinggyim masha ni hpe kahtap nna chyeju jaw ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni grau rai nna, chyoi pra ai, ban sa ai, laban nhtoi, Madu a shana shat rai nga ai, ga shaka poi daw nhtoi mung rai nga ga ai re, ning re, nawku daw jau ai lam hta, online hku na anhte Madu a nawku daw jau ai lam hpe anhte galaw lu ai majaw mung chyeju dum ai re. Wa e, ndai zawn online hku na nawku daw jau nga ai ni na shayi shadang sha ni yawng a ntsa hta mung nang shaman ya rit. Du na ra ai ahkying aten hta gaw anhte nawku htingnu hta anhte wu di di Madu a chyoi pra ai htingnu kata hta anhte rau rai na nawku hpawng de lu na ahkying aten mung Karai Kasang alawan shaman ya rit law, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Dai ni anhte na la lu na Karai Kasang a mungga hte maren, hkan nang hkan sa chye shinggyim masha ni tai na, Madu sharawng awng let, Madu lam woi makaw maga npu hta hkawm sa chye ni matut anhte hpe naw shatai ya rit law. Wa e, mungga hpe htawn tsun ya na na shadang sha a n-gup n-gau mahkra ntsa hta mung nang jai lang rit, shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, matut na anhte a shawng lam hta gaw, dai ning 2021 ning ngu na asak hkrung hkawm sa lam gaw, Madu a lam woi makaw maga npu hta kabu gara shaning, hkam ja ai shaning, ngwipyaw ai shaning, simsa ai shaning, nga mu nga mai lu su kan ga ai shaning tai wa u ga, Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit. Dai ni anhte hpyi ai lam mahkra hpe Madu hkap la na shaman ya rit law, ngu nna, hkyingten shagu anhte hpe tsawra na lam woi nga ai, dinghku wa baw rai nga, anhte hpe galoi mung tsawra na makaw maga nga ai, anhte a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamhpa let akyu ara hpyi hkam la nga ga ai shaman ya rit wa e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte hpe tutnawng bausin lam woi ai anhte sagu ram wa kaba, Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan mazang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya let, hkying ten ladaw shagu anhte hpe bausin lanu lahku let, lam madun chyeju jaw ya n jin ai hpan da ai Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw ngu ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, 2021 ning a shawng nnan a laban nhtoi hta, Madu hpang de rau sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni hte langai hte langai ntsa e mung, ndai shaning nnan tup hta hkawm sa na, asak hkrung lam mahkra ntsa mung, dai ngwipyaw kabu gara chyeju gaw ya kaw nna htan yara pra dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.